Y bienvenidos a su espacio de entrevistas con Respira Libre en la sección de salud. Hoy, de verdad que tengo un grato placer de presentarles al doctor Francesco Camarano, odontólogo, profesor jubilado de la Universidad Central de Venezuela, presidente de la Fundación Boca Sana, creador del portal francescocamarano.wordpress.com, donde está desarrollando la campaña de cuidado con el bruxismo. Y a propósito de eso, vamos a hablar hoy acerca del bruxismo. De verdad que para mí es un placer poder representar. Hemos compartido mucha información, pacientes, por mucho tiempo, pero no lo había entrevistado. Así que aquí tenemos al doctor Francesco para que nos hable. ¿Qué es el bruxismo? Bueno, ante todo, gracias por sumarte a la campaña. Bueno, tengo una forma de sumarse a la campaña. Bueno, mira, y el bruxismo, para definirlo de una manera sencilla, es el comportamiento de apretar, rechinar y o golpetear los dientes, que dependiendo del momento del día en que se haga, puede ser voluntario o involuntario. Y además nunca conlleva una función fisiológica implícita, como por ejemplo el masticar los alimentos. Pero hoy en día, aunque es un poco controversial, se está diciendo que tiene alguna función protectora, sobre todo el sistema nervioso central. Porque cuando estamos haciendo bruxismo, se liberan ciertos neurotransmisores como la dopamina, y la dopamina puede equilibrar nuestras respuestas emocionales ante situaciones de miedo y de estrés. Pero claro, si colocamos sobre una balanza la función protectora contra, digámoslo así, la función destructiva, por supuesto, bueno, el daño que hace el bruxismo es mucho más que el beneficio y por lo tanto hay que tratarlo. Sin embargo, esa función protectora es realmente nueva y no lo califica como un gran enemigo, sino que, bueno, viene a dar un pasito hacia adelante a favor del Sí, bruxismo sí, realmente. inclusive fíjate, últimamente se está hablando que tiene también una función protectora sobre el sistema gástrico. Lo mismo, mientras hacemos bruxismo se liberan ciertas sustancias en nuestro cuerpo que hace que se segreguen menos jugos gástricos. Y por lo tanto, entonces hay una protección del sistema digestivo, pero como te digo, el daño que ocasiona en otros sistemas, especialmente en el sistema masticatorio, son importantes y por lo tanto hay que conocerlo y tratarlo. ¿Qué consecuencias nos trae el bruxismo con respecto a todo lo que es, en primer lugar, con los dientes? Ok, la sintomatología y el signo más evidente es el desgaste dentario. Ok, pero más allá del desgaste dentario, puede haber inclusive grietas o microgrietas, se pueden producir grietas o microgrietas en el diente y lo hacen más susceptible a fracturas. Asimismo, no solamente sufre la parte visible del diente, sino los tejidos de soporte como tal. Entonces, ¿qué sucede? Más allá, además de los dientes, se pueden ver perjudicados los tejidos blandos de nuestra boca. Cuando hacemos bruxismo podemos lesionar la lengua, podemos lesionar la parte interna de los carrillos, y además también entonces se van a ver afectados pero muy fuertemente los músculos masticatorios y las articulaciones temporomandibulares, que son dos articulaciones que tenemos aquí, que son las que nos permiten hacer todos los movimientos de la boca. Entonces, claro, fíjense que se va más allá de los dientes, aunque se conozca como el trastorno que puede afectar a los dientes, pero se puede decir inclusive que el trastorno en los dientes puede ser insignificante en relación a todo el daño que puede producir a todas estas estructuras de las que les ya hablé. Por supuesto, está asociado también a cefaleas. Muchos pacientes que acuden a una consulta con especialistas como ustedes, los otorrinos, bueno, refieren dolores de oído, taponamiento, vértigos, tinnitus, y el doctor Åkesson, que es un gran estudioso del tema, que es otorrino, él dice que, bueno, que prácticamente el 70% de esos pacientes no tienen un trastorno o una enfermedad específica del sistema auditivo, sino es trastornos a nivel del sistema masticatorio.
Entonces, Sí, fíjate lo definitivamente es interesante en la algo. interacción que hay, ¿no? Sí, es algo muy importante que nosotros como torrinos lo descartemos porque eh, es algo patognomónico. El paciente tiene una cefalea, tiene un vértigo, no mejora, y no conseguimos nada. Hay que trabajar en conjunto con el odontólogo porque eso es, y es difícil que el paciente lo entienda. Cuando llega a usted un paciente que viene referido, que ya fue al neurólogo, que ya fue al otorrino, que sigue con el dolor de cabeza, y dije, bueno, estoy aquí porque me mandaron, pero difícilmente cree que el problema es el bruxismo. ¿Cómo manejas eso? Sí, fíjate, en el blog, el último artículo habla un poco de esto, un poco de las particularidades del paciente que llega a la consulta por bruxismo. Y sí, efectivamente, los motivos de consulta son diversos y muchos eso, bueno, mira, es que me refiere el otorrino, me refiere el médico internista, me refiere el neurólogo. Bueno, simplemente uno le pone sobre la mesa todas las alternativas y cuando el paciente que acepta el tratamiento va avanzando en el mismo, de verdad se va dando cuenta que, bueno, Claro. sí, Al había fin una acepta. razón entre todos los especialistas que lo vieron y que más o menos dieron una opinión similar al respecto, ¿no? ¿Cuál es el tratamiento para el bruxismo? Fíjate, si yo te dijera que el bruxismo se trata, tal vez te estuviese diciendo una mentira, ¿ok? Como es multifactorial. Claro. Entonces, bueno, hoy en día se habla de que tal vez con tratamientos psicoterapéuticos nosotros podemos, ¿verdad?, llegar a una solución más cercana al tratamiento del bruxismo. Pero, como te digo, las consecuencias que él produce en otro sistema, como el sistema masticatorio, hacen que el odontólogo sea como el profesional que encabece esa lista de especialistas que puedan tratar el bruxismo. Entonces, básicamente, nosotros lo tratamos con la ayuda de fisioterapia, psicoterapia y la parte ya, digamos, mecánica, física, odontológica, que es a través de ciertos dispositivos bucales, como pueden ser las férulas, como pueden ser algunos dispositivos de levantamiento de mordida que se utilizan comúnmente, que por supuesto nos van a ayudar a evitar las consecuencias del bruxismo. Pero el que te diga que con una férula te va a eliminar el bruxismo, no, él no está en lo cierto, es exactamente. El que te diga que con una cirugía te va a eliminar el bruxismo, no está en lo cierto. El que te diga que con una infiltración con Botox te va a eliminar el bruxismo, no. Va a atenuar las consecuencias y por supuesto, bueno, por el caso de la férula, se usa bien, se indica de manera adecuada, se confecciona de buena manera y se le indica al paciente el uso correcto de la misma, inclusive durante el día muchas veces. Entonces, bueno, sí podríamos inclusive lograr disminuir esa actividad rítmica de la mandíbula, que es un proceso que se vuelve anormal, ¿no? Claro. Sí, es un conjunto, un tratamiento en conjunto para lograr la mejoría del paciente, pero uno solo difícilmente sea lo que nos vaya a llevar a que sea el éxito del paciente. Y sobre todo que el paciente tenga, que acepte el tratamiento, porque es un tratamiento largo, no es una cosa maravillosamente rápida que le va a quitar el bruxismo así, ya, ni las consecuencias. Exactamente, el paciente tiene que ser consciente que, bueno, como todos los procesos que se acompañan con dolor, con disfunción de las actividades funcionales, valga la redundancia, tienen que llevar su tiempo. Entonces nosotros hablamos de una mejoría, por supuesto, hay pacientes de pacientes. Mira, hay pacientes que en una semana te llaman luego de colocar la férula y de haber concluido o de haber hecho las primeras fases del tratamiento y, bueno, que ya se sienten mejor en un 70-80%. Y hay pacientes que, bueno, requieren de mucho más tiempo, llegando al año, 2 años,
de tratamiento, y además de tratamiento como formal, como yo le digo a los pacientes, el éxito del tratamiento no depende solamente de mí y de lo que yo haga o lo que haga el fisioterapeuta o lo que haga la psicoterapeuta, sino depende en 50% también de la actitud de la persona, ¿no? Como paciente. Es así. ¿Por qué se decide hacer una campaña o sea, para difundir la información del bruxismo? Fíjate, cada día son más los casos de pacientes que de una u otra manera advierten tener bruxismo. Entonces, ¿qué sucede? No se conoce como trastorno, ¿ok? Entonces, inclusive si tú lo notas en el área médica, es un limbo, está allí entre la medicina, la odontología, hoy por hoy, bueno, la fisioterapia un poco, pero es algo que no se le ha dado la debida importancia. Entonces, en función de algunas estadísticas que hemos venido desarrollando, no solo aquí en Venezuela, sino, bueno, referencias de otra parte del mundo, vemos que de verdad el número de pacientes con bruxismo y con las Muy consecuencias alto. del bruxismo va en aumento, cada vez mayor y exponencial. Y entonces, bueno, decidimos hacer esta campaña educativa para que la gente se informe y tenga las posibilidades de tratamiento o por lo menos de estar informado, ¿no? Excelente, es así. Si quieren contactar al querido doctor Francesco Camarano, ¿cómo hacen? Redes sociales, ¿cómo Pero llegan a esa consulta? puede ser a través de mi teléfono celular, que es 0412-829-7809, a través de mi cuenta en Instagram, que es @FrancescoCamaranoP, y a través de mi portal, que es francescocamarano.wordpress.com. Excelente. Muchísimas gracias por haber aceptado estar con nosotros en Respira Libre y encantadísima siempre que tengas un tema nuevo o que haya alguna otra campaña de poderla difundir a través de nosotros. Muchísimas gracias a ti y bueno, saludos. Saludos.